Ah, un Vabbè, Westeros, diciamo. ne tappato, mi zappato. Se controlli che clicchetta, ti attacca se non hai clap. Se ne sa, se ne ho la emote wheel. Era sinnolla, mi adesso lo prendi. Oh, big money! Fallo. Mixi non torre. Keep the change, you filthy animal. Hey, yo, what the fuck is that thing? Get the fuck out of here! Fuck that! Oh, wait. Era in seduta, va? Yeah. Offense. Mi sei dando. Ja, met de korea zei. Oh, no. Kijk hier, ladies. Wie is dit? Hop, hallo. Oh, shit! Irmo, nee, Lucia, he's in trouble. Oh. The fuck? Hoe sta nu? Klassiek, alleen een kermo, glad je het nou was. Ah. Oké. Oké. Bye bye. See you later, stinky. Dat is een. Oh, that's it. Oh, this mineshaft, say welcome to my mine. We are mining diamonds. We are not a strip mine. We don't have to fry mobs. Nope. Oh my god. Spewder. Kelle kelle on midagi talle peks anda va. Oh my god. Ma teen mingi kümme. Raske. Tussa on kohdus, aga kohdus. Siin. Ma tean, et me oleme siin tahtaga. Oh, siin on veel üks puup, tee pilde. Ma leesin. Oota, kus see peldiku paber kadus? Miks kõik ära lähevad? Fuck you! Mis, keegi suri seal all või? Ma lähen vaatan, kus see viimane tolpa joob on. Ta on jämliku pesas juba kahjuks. Ah, surma sai või? Jaa. Pussi! Laiga luupa kattis. Oh no, oh, me peame minema, Oh, fuck me! Oh my god! Ma ei tea, kas sa siia elevatorisse saad tulla. Mina või? Jah. Vaata korra eemale, hästi korraks. Juu. Jaa, seda mõtlenki, et kui ma lähen ära, siis ta tapab su ära, jah. Ei tapa, ma jäägin teda. Mine. Okei. Vaata, ma toon tagasi alla. Nii, tulge sisse. Ma vaitan uppo. Sa vaatad. Ja muu! Juhu. What the fuck? Kus ta on? Wait! Yo, what the fuck is this? Okay, hold on! Jumala putsis! What the fuck's going on? Kas sa mööda mõõda? Vaata! Oh, let's go! Me vaatsime ära! Siin samas kohal. Loodan, et mingi kolle pole. Aa, jah. Aga sest piisab, jah. Meil on vaja lootin. Ouch! Oh, vaata! TPD tuleb või? TPD. Mugav ja turvaline. Lihte kiire soodne moode pakivedu.ee. Jee. Retakad Unite. Hazard läbi. Marsime vitamiinid. Kas keegi krossu jäätist teab? Oo, mine perse! Keegi just rääkis mulle sellest! Oh my fucking god! Krossu jäätis? Yes, kaks saia, üks piim! Aa, see! Oh my god! Kaks saia, üks piim! Mul on kaks telefoni! Ma helistan! Kuule, see on see glitch, kõigil on telefonid! Hallo, politsei, palu tulge! Kuule, kas lähme sõitma ka või? Auto on meil olemas või? Tundub nii, jah? Ongi auto, ongi! Oh my god, let's go! Oh! Tööle reis! Kartab! Drive!
Oh my god. Sull'auto la ricambio. No, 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 on the floor. Oh, what the fuck? Amazing! Che sorba sei? Surma sai. Ma c'è di problema, c'è di problema. Ma idea, ma c'è l'arma. Dura, dura. Pubblichi isola. Ta fuck, what the fuck, c'è Pembley con Kisox. Però sei lähe tagasi. Fuck you bitch, le kick bait. Fuck Peter. Questa dab se d'auto. Prolle. Ja, io vado a snap alle vite. Miks meil küll suitsev auto siin kõrval on? Haa! Kolm suurt inimest! Mina lähen oma Mercedes Exiti poole. Ma lähen oma Mersu peale. Oh my god, ma peaaegu sain load kätte. Mis jama see on? What the fuck was this? Wiii! Sild! Kes üle silla? Kes viimane see hapu piimane? Juba värise. Kadem! Mis pask see on? Miks seal Stone Titan on all? Get the fuck out of here! What the fuck is that thing? What are you doing? Oh yeah, what Ah, you're finally awake. Fuck no. Mis seal on? Mul on Bracken ja Quail. No edu siis sellega, bye. I'm taking the stuff, I'm going. Hallo? Hallo? Goodbye. Jou, siin on ka kõik korras vä? Mida ma tegema peaks nagu Oh, what the heck, mul on mingine müts peas. Oh my god, missile strike. Got it. You're doing it. So läheb nii hästi. Oh. Uks, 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 uks. Mida boostin? Mida? Fuck, mis... Päevni siin taga tegi, mida see maailmestada. Get the fuck out of here! Fuck enough! Idiot! Tule, kaua te läks nahve minna! Ma ei nukse tean ikka kinni, aga ei! Keegi pidi minema, aga muksin aati ja põhjus aita rohme. Te etsite me õue ju! Ta oleks tulnud kaasa! Wow, indeed! Vennal on swag juba. Ma olen swag seljas. And you! Ma ei pannud, kas mul ei ole kõrvu peas? Fuck! Fucking! Pangla! Happy. Neko, neko, nii. Yes, neko, neko, nii. Siis auto vidi see. Ah, hei, see on sama koht. Mulle see, ma, siin on ütra meri. Me peame ühe kaupa minema üle silla. It's safe, tulge üle. Tule üle, see on safe. His spine. When he walked past, I press rewind to see that dick one more time. I'm a fuck. No. You're a fuckhead. Candy. Mis sa arvad, sa suudad mind ära prankida vä, Hispervoob? Ei, sa ei ole reaalne. Ma nägin, sa surisid, mis sa ees. Pop.
Mis oh, siinä on midagi? Ma ei tea, kus tagasi sattu. Kus on tamper? Oh, siin on engine. Sealt tuleb tamper! Oh, siin on võti. Oh my god, võti. Oh my god, mis see üles ei ole? Ei sureb. Hallo? Jätä! Oh my god! Oh my god! Hallo? Ah, hei! Se sai surma. Häh? Ah, shit! Ah, ja mikin te dibiloid lõppus sillä ära iski. Fucking hispervoovana. Mä oon ainukene tolpa joob elu seal või? Kõik on teed või? Mis ma saaksin 65 eest osta? Ei! Ma ei jõua. Unless ma kiire. Oh, ma ei ole kiire! Ma ei ole kiire! Come on! Stamina! No! You fucking stamina! No! Ma leidsin, kus ta spawnis. Siin on näid kookid. Aa, siin on näid 4 miinid. Näid sa päris palju siin on miinid. Mis sa surma saad? Kerma suri! Oh, vaata, ma leidsin luuk. Oh, keegi on veel surnud. Paremale, jah. Fucking Tõhkini läheb sinna puune. Ma olen Velma, sest ma kaotan enda brillid ära kogu aeg. Glasses, I can't be seen without my glasses. Without my glasses. Yes. Jinky. Look at my whack ass pose. The fuck you on about? Whack ass pose. Gee, Velma. You ain't getting no dick with that pose, you bitch. What do you mean with that pose? I have fucking thunder ass, dude. I don't have to pose for shit. Look at Daphne. Daphne is a fucking skeleton, mate. I don't fucking fuck with Daphne. Daphne's just a fucking hoe. Takes one to no one, bitch. Split up, gang. Me and Daphne are gonna check out the bathroom. While you and... Ma kuusin suprat. Is that a supra? Kõigi võitid on, va? And so... Tadaa! Tere keegi hüppake oma persega sinna sisse? Võrkin selle ukse peal, aga ma olin korras ei tööta. Miks? Kui ma baaris seda teen, siis uksed avanevad kogu aeg. Mis siin toimub? Võtle siia poole! Mul on lihtsalt tühi algsid ops, mingi räigelt masendavad. Joo, anna mulle ka! Jaa, see kõige kaks tilka üldse, noo. Äkki... Pii, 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 pii! Pii, papaparapa. Papaparapa. Tii, tõppis pärakku. Tii, teevad seda. Ta kes see Tii on, ma tahan teada, Rais. Miks ta näpib? Tii, tii. Sureb, näe. Siin on mõistus läinud juba. Ta on määrab kogu aeg. Appi, siin on fucking appi! Kus kohas? Kogu kõik korras või? Oh my god! Mul on nii valma! Oh shit! Oh shit, mul on üksi võin. Oh nice! Leitsi sitta. Oh, võti! Perse! Bullshit, see oli! Mis siin sees on? Fucking idiot! Täiesti pärsas! Kust putsis seda? Türa, ma ei saagi teha! Oh, mingi asi on siin! Waaah!
Oh my god, they're like Jeff. They mean a perse. But I shoot myself right now. Mine in the way. I don't know what to mine or mine this anyway. In this Minecraft day, so beautiful and further down. Watch that I found. Yeah. Oh! Jaa, sealt saab läbi, väga, väga hästi sai läbi. Noo. Täiesti perses. Holy shit! Bracken tegi 5 killi, see on täiesti üle. Ma reportin selle Brackeni, ta kustab mingi cheat engine'it. Oh my god, jälle vä, mine meil. Get in losers! Ei, ma ei taha minna sinna, fuck this. It's completely fine. Ma arvan, et nad on kõik teed. Yippee! Baby, fucking clutch this shit, tada. Can't end on a loss. Aga meil on ainult 2 võtti. Ei saa tega. Ei saa tega. Ei saa tega. Go, let's go, baby. Oh no! Oh, sinuga kõik korras või? Härra hispervooba! Tule, kui see on jälle mingine fucking mindshaft, mingine fucking nut. Oh my fucking god! Mis asi see on? The fuck is that thing? Väljas pidi olema mingi suur asi. Oh, taarat, juba pidu käib või? Eks ta täpselt? I mean... Ta on täp... Yo, get the fuck out of here! How the fuck sa surma said? Ma lihtsalt tüppasin välja, et mulle peale ringi inni. Oh, jälle see koht vä? Mulle üldse see koht ei meeldi. Fuck this shit. Miks me maa jätsid? Aa, ei, võtsid, see oli hea planeet, seal on väike maja, kus saab elada. See on kõik sinu hispervooba. Paneb portali käima. Skibidi tulee!